Dir bann PME, pran konesans de sa bann skim la, pran lavantaz de sa. E, kouma mo dir, nou bizin sirtou, nou de nou kote, nou amelior seki nou apel klima dezafer. Pou zot, zot kapav prospere. Dosie la, depi konbien bann ane sa, hein? Negosiasion finn koumanse depi konbien bann ane sou lansien gouvernman pou enn Comprehensive Economic Partnership Agreement. Me mo kapav dir, sa inn dormi, me depi ki nou vinn o pouvwar, mwa, mo'nn koz avek Lenn, avek le Premie Minis de Lenn, mo'nn dir ki nou bizin fer enn manier ki nou reysi ariv a enn lakor, biensir ki pou benefisie Lenn, me pou benefisie sirtou Moris e nou bann antreprener. E mo bien kontan ki nou pe fer progre. Bon, nou pa ankor ariv a enn lakor, me mwa, mo konfian. E si mo konn relasion ki mo ena avek Lenn, mo konn relasion ki mo ena avek le Premie Minis de Lenn, mo konfian ki nou pou reysi ariv a enn lakor e ki pou ouver, ki pou kapav permet a le sekter de biznes a Moris pou gagn bann pli gran loportinite ankor. Dan SADC, nou deza dan COMESA, nou kapav export nou bann prodwi.